Msye, madanm, bonswar e byenveni pour swiv nou progranm Lopinyon, en progranm ki zot abitye tou le de semenn nou rezwenn pour abord diferan size ki'n arive dan laktyalite. E parey labitid, nou annan trwa size ki nou pou koz lo la. E premye, i konsern sa endeks Mo Ibrahim, kot Sesel in ariv pour premye fwa premye lo kontinan Lafrik. Dezyenm size, i lo 4 an depi ki Prezidan Wavel Ramkalawan i o pouvwar. E trwazyenm size, i lo bann vander ki pe vann lo bor semen e osi lo bann lans. E pour abord sa trwa size, nou annan nou trwa envite, sa telespektater. Mon enn premye lo mon drwat, se Msye James Laporte. Bonswar. Bonswar tou telespektater. Nou annan nou Msye Ralph Volcere. Bonswar. Bonswar. E nou annan nou Msye Robert Pool. Bonswar, Robert. Bonswar, Hassan. Bonswar tou le telespektater. OK, ser telespektater, alor donk, pour konmanse, nou pou koz lo sa endeks Mo Ibrahim, kot Sesel, pour premye fwa, in ariv premye konsernan sa endeks ki konsern bann diferan domenn lo kontinan Lafrik. E sa klasman i anrezistre, par egzanp, ki mannyer pei in fer, tel ki dan servis piblik, lazistis, koripsyon e osi sekirite. Alor, pour konmanse, Msye Laporte, ki ou panse lo sa rapor ou? Annefe, mon pa'n vwar sa rapor konmtel, me mon'n zis preview en pti pe bann gran liny ki'n pas lo la. Me ler ou regard sa rapor, i pa en keksoz ki'n fek dan domenn piblik konmsi mondyalman. I en keksoz ki'n la en pe letan. Wi. Parey nou'n vwar Prezidan dan son press conference ki'n fer lo size sa. Se in al en pti pe dan detay pandan sa kat rapor ki'n sorti ki bor Sesel i sitye. E la mon vwar ki avan sa, nou ti dezyenm. Zot pa'n vwar sa nesesite pour zot anmenn sa devan. Petet akoz nou klasman. Me la aprezan akoz nou'n sorti premye, petet zot in fer li konmsi en pti pe en pli gran lanpler e osi pour komemor ansanm avek son 4 an ki ti ganny enstitye dan lofis, sirtou en rapor pozitif parey. Dakor. Msye Volcere, en rapor pozitif pour Sesel, sorti premye lo kontinan Lafrik? Be byensir, en rapor pozitif pour Sesel. Me ou bezwen osi, par egzanp, Msye Laporte in dir, ou bezwen get li an konteks. Ou konpran mwan? Wi, i annan en ta bann pti detay. E in ganny 75.3 pour li sorti premye. Be an 2014, Sesel ti ganny 73.2. E sa bann dimoun ki pe, si oule, konplent en pe, zot devret pran lafyerte ladan. Akoz zot in anmenn li ziska 73.2, 74 tou, OK? Ler ou konpare, ou get ki mannyer ti ganny 2014, 73.2, avek la 75.3. Sa i vedir li, Msye Ramkalawan in kapab lev ankor zis 2 pwen par lao. OK. 2 pwen, e nou'n tonm premye. Sa i vedir i annan en kontribisyon all along par tou dimoun. OK. Par bann dirizan, par bann sitwayen, par bann civil servant, e i en achievement ki nou bezwen fyer konman en pti pei. Robert, i en keksoz ki ou Prezidan, ou i en keksoz kolektif, dapre ou? Bon, mon toutafe dakor sa ki tou le de msye in dir, sirtou sa ki Msye Volcere in dir. Mon krwar nou bezwen felisit Sesel, felisit nou lekor, felisit tou dimoun. Parey Ralph in dir, i en travay kolektif. Me selman avan mon koz lo la, permet mwan pour mwan fer en pti komanter lo en interview ki anbasader in fer konsernan sa rapor Mo Ibrahim Index. E sa anbasader in dir, mon'n vwar sa lo YouTube yer swar annefe, ki, ou konnen le 24, sef deta ti vin devan, ti vin fer en press conference, zisteman pour felisit nasyon Seselwa, akoz nou'n fer en bon achievement. Me in ganny dir ki Prezidan in glorifye son lekor, in pran sa konman en personal achievement. Mon krwar sa i en pe iresponsab. Mon krwar dan en pei kot nou anvi avans devan, nou tou nou bezwen travay ansanm, annan en konsansis, sirtou letan annan keksoz ki pozitif. Sa rapor, parey nou tou nou konnen, in baze depi 2014 ziska 2024. Sa i vedir sirman ti annan bann administrasyon ki ti la avan, ki'n deza konmans fer bann travay. E sa nouvo administrasyon in aforsi lo sa travay ki'n ganny fer. OK. Parey Ralph in dir, pandan sa 2 an, 3 an ki Msye Ramkalawan dan lofis, in aforsi sa. Mon pa krwar ki Prezidan in pran sa konman en pour glorifye son lekor, achievement personnel, akoz in dir klerman ki nasyon Seselwa, i felisit tou dimoun, e nou tou nou zwe en rol ladan. Ok. So, mon krwar i en keksoz fantastik. Byensir, i annan bann departman ki nou pa'n score byen. Wi. Nou pou bezwen prezan, sa administrasyon ki la, travay ansanm ek tou dimoun pour nou kapab ogmant nou score. Me en bann landrwa kot in bokou ogmante, i konsern lenparsyalite lazistis, kot nou trwazyenm, me selman nou'n mont par 24 pwen pandan sa 10 dernyen an. Ou santi i annan sa lenparsyalite lo kote lazistis? Mwan, pour mwan, mwan toultan mon annan en problenm avek lafason ki lazistis in ganny konstitye depi dan son konsepsyon, mon pa konnen kot i sorti dan bann lemonn ansyen. Mon war i annan en problenm dan lafason ki lazistis i ganny fer. Me selman si zot pe kalkil li dapre en norm ki dapre zot bann lekol de lwa, mannyer in enstri zot pour fer, si ozordi nou war ki sa keksoz i pe marse. Ok. Ou war? Me si ou pe regard li dan son, akoz tel fason pe ganny fer an kour, sa mon annan gro, gro, gro rezervasyon lo la, akoz mon pa war zistis. I annan bokou keksoz ki devret ganny amande dan sistenm lakour, lafason ki son bann procedural i marse. Sa i annan en gro kestyon ki pe hang lo nou latet akoz ou pa kapab en ziz donn en zizman, apre ler i fer apil, dan apil ou ganny en lot kalite verdik, kan i sipoze sa bann dimoun in al dan menm kalite lenstitisyon. Wi. Ou pa kapab kit lalwa a lenterpretasyon. Wi, selman zis konsernan bann zizman, bann zizman i ganny anvoye kot en lot body, kote Lafrik, wi, e li i analize si ou zizman in fair. Savedir, i annan en lot watchdog ki pa konmsi annan okenn sanksyon lo kote lazistis, me zot gete osi si sa bann zizman in fer, i fair ou non. Wi, i ganny fer dapre sa bann baromet ki'n ganny etabli par lemonn. Wi, se sa. Me si letan nou pe bouze dan demokrasi, enn ler ou bezwen kestyonn. Si mon al lekol, mon aprann ki sa i en latab. Fodre nou tou la anndan nou kapab konpran ki sa i en latab. Dakor. Pa ler en lot dimoun i antre, i war sa i en kannot. Dakor. Sa ki mon problenm i lo la, mwan. Msye Volcere. Mwan, mon en dimoun ki mon vey de pre lafason ki zidisyer i marse Sesel. Par egzanp, ou'n dir pour dir zot anvoy bann lenformasyon, bann zizman, ki ou annan en panel laba Lafrik ki analize. Wi. Me i depan kwa ki zot anvoye akoz ziridiksyon Sesel, li ki swazir ki case i pe anvoye laba. Kekfwa i anvoy tou bon case, tou move case i kite, ok? Dan Sesel, annou konmans avek ler nou ti ganny lendepandans. Depi ler nou ti ganny lendepandans ziska la ozordi, tou sa ki nou pouvwar in enterfer avek zidisyer. E la, nou annan en ka klasik dernyen fwa kot nou ti napa Attorney General. Kot nou ti annan en pozisyon Attorney General ki'n became vacant, ok? There was no takers. I montre ou pour dir i annan serten issues, alright? Me travay bezwen ganny fer, e lafason ki Mo Ibrahim i anmas sa, kekfwa i annan defayans ladan, me nou ava aranze ek letan, I'm sure. Mwan, mon lopinyon se ki lezislativ, sorry, zidisyer avek egzekitiv, i sipoze endepandan. Mon pa konnen, Msye Volcere pe fer referans ki toultan annan enterferans between egzekitiv avek zidisyer. Zidisyer, si sa i vre, pa devret. Si nou'n anvoy en keksoz ki nou pa'n anvoy tou keksoz, nou pa kapab defini akoz zot in donn nou en move score lo lazistis. Mon a demann avek Msye Laporte. Msye Laporte, napa okenn pwennvi persepsyon dimoun dan sa rapor. E ler mwan mon get sa rapor, mon dir, be mon al get en kou Moris, petet i napa li osi, be get en kou lezot pei. Me lezot pei mon war ki annan persepsyon dimoun, savedir dimoun i enplike dan sa zafer. Eski ou war sa i drol ki... Non, eski lafason ki ou'n fraz sa kestyon, eski napa persepsyon dimoun lo pep Seselwa, oubyen an zeneral lo kontinan Lafrik, persepsyon Lafrik, popilasyon? Non, sak pei i annan sa persepsyon. Wi. Sak dimoun i al demann ek dimoun ki mannyer ou vwar. Wi. Me pour isi Sesel, swa zot pa, mon pa konnen, selman mon war ki napa personn ki donn son lide ou son lopinyon lo sa bann diferan paramet. Wi, me si mannyer ou pe fraz sa kestyon, se ki zis Sesel ki pa'n ganny demann persepsyon. Sa i en laps dan zot analiz. Ok. Ou demande ki mannyer keksoz si krisyal, Akoz ou bezwen annan piblik pour kapab ganny en lot persepsyon ki pe arive. Wi, bann data pour antre lo bann diferan paramet. Ou panse i en oubli? Me si zis lo Sesel, i en keksoz katastrofik ki zot in fer. Non, i annan posibilite ki, akoz mwan mon konnen, par egzanp, en kantite sa bann lorganizasyon enternasyonal, ler zot pe conduct sa bann survey, zot hire the services of a consultant. Sesel, kot i anvoy sa kot sa dimoun, apre sa dimoun i anvoy sa bann survey, fer ranpli isi laba. Posibilite, i annan en dimoun ki'n gannyen, e li in engineer sa, i pa'n al seek public lopinyon. Tousala i annan. Me selman, la kot nou'n arive lo la, OK, nou pa pou kapab al rod tro bokou problenm, nou ferm sa liv, annou nou bouz devan. Non, me mwan mon pa dakor ferm sa liv. Akoz si sa lorganizasyon avan ler i fer son final report, in vwar ki Sesel pa'n meet, ou bezwen demann ek sa son konsiltan. I bezwen retournen, ou bezwen retournen kot sa konsiltan, be oli persepsyon piblik? En? Me non, me si nou al demann sa, si nou al demann sa, e pour fer nou premye plas look bad, e prezan nou, dan Lafrik la, nou fyer nou'n tonm premye. Ou konpran mwan? Be i vin dezavantaze lo, annou pran nou meday. Annou pran nou meday, sant nou national anthem. Sa mon definitivman dakor avek ou, mon frer. Ma demann Msye Pool, Msye Pool, nou devret annan. En bon kestyon, nou pa konnen, nou pa kapab reponn sa kestyon. Selman i devret annan sa. Bon, sipoze i devret annan, wi. Kekfwa i en travay ki ou konman zournalis, ou devret sey rode, akoz napa persepsyon dimoun. E sanmenm sa ki, an kreol, nou apel sa de pwa, de mezir. Ou vwar, mwan, fransman dir ou, si ou pe dir mwan sa, zis Sesel ki pa'n ganny demande lo persepsyon, OK? Non, non, zis Sesel ki napa lenformasyon lo sa. Napa lenformasyon, me konsiltasyon piblik ti napa. Wi. Avan ler zot in pran sa desizyon. Wi. Sa ki pe sey dir. OK. Lo kote laliberte lapres, nou'n score 79.3. E pli ba rezilta konsernan laliberte de lapres, kot an 2020 ek 2021, nou ti 90. Mon pa tro konpran akoz nou score ba. Akoz ozordi, mon krwar nou annan pli bon laliberte lapres ki nou ti annan yer. Nou annan Lopinyon, par egzanp. Nou annan Lopinyon, par egzanp. Nou annan Msye Volcere, ki annan son zournal endepandan, ki mon ganny plezir lir tou le Merkredi, anvoy mwan en kopi. Kontan, mersi ankor enn fwa. Msye Volcere i debout kot lorloz avek en plakar. Personn pa aret li. Nou annan medya sosyal, kot dimoun i ensilte sa ki zot anvi, zot ensilte sef deta, zot fer sa ki zot anvi. Zanmen mon'n tande, kekfwa ta koriz mwan si mon mal, ki en dimoun in ganny met dan kaso akoz son lopinyon politik oubyen larelizyon oubyen whatsoever. Mon krwar ozordi, lefe ki nou kapab fer tousala, lefe ki nou kapab asize ozordi lo en platform pour nou koze, sa i montre ki nou come a long way avek laliberte lapres. Mon ti ekout en progranm Open Microphone, ti annan en ansyen zournalis ki ti travay ek Nasyon lontan. E i ti dir ki lontan, avan ler Nasyon i ganny print newspaper, kanmenm minwi diswar, i ti bezwen anmenn sa kot sa ansyen minis lenformasyon pour gete e pour edit si i OK pour print son lannmen. Be mon pa krwar i egziste sa ozordi. So, mon pa konpran akoz letan dimoun i dir napa laliberte lapres Sesel. OK, donk sa i vedir ou pa konpran sa bes, sa bes. Pardon? Ou pa konpran sa bes. Non, mon pa konpran. Kekfwa zot in koz zis ek Ralph, mon pa konnen, me selman nou annan laliberte lapres Sesel. Non, mon krwar ki mon capture ladan. Petet i annan bann lezot pei ki'n raise zot bar pli o. I pa vedir ki nou, nou deklinen. Me bann lezot pei in improve. Prezan se pourkwa ki ou war nou'n tonm la. Ou war? Me i pa vedir ki napa laliberte parey mon koleg la pe dir, oubyen ki'n deteryore. OK. Petet i annan amelyorasyon, me selman akoz lezot pe perform si byen ankor ki... Me Msye Volcere, ou? Mwan, mon dan lapres, mwan. Mon de koleg in eksprim zot lopinyon lo laliberte lapres Sesel, mon respekte zot lopinyon. Mwan, mon ladan, mwan, mon eksper, OK? Mon pou konpar laliberte lapres la, anba sa gouvernman, avek anba Msye Faure ler ti la pour 4 an, OK? Msye Faure zanmen in deza ensilte okenn zournalis, i pa'n ban zanmen personn, i pa'n fer nanryen okenn lenstitisyon lapres. Par kont, sa gouvernman ki la, in maltret zournalis, nou'n deza tande lo televizyon, live, in ban zournalis, in frame lenstitisyon lapolis. E sa i bezwen annan en lenpak lo sa rezilta. Ou konpran mwan? E la mon krwar kote ki nou'n al score en pti pe mal, alright? E zot napa sa bann lenformasyon, zot santi ki dir tou zafer i oke, me selman in annan serten apiye. Sa gouvernman ki la in apiye en bon pe lo travay ki bann zournalis i fer dan Sesel. E se sa rezon ki nou'n ganny sa score. E eski ou santi, Msye Pool, sa rapor pour Seselwa ordiner, i annan en lenpak, ou sinon, bon, pour li, bon, i en rapor ki plis pour servi pour bann politisyen? Bon, tou Seselwa i devret lir sa rapor, zot annan letan, de pran sa pozitif, akoz sa afekte nou tou. Nou viv dan menm pei lafen di zour. Selman keksoz ki mon konnen, Rasen, se ki sak fwa i annan en press conference State House, tou dimoun i ganny envite. E tou kestyon, akoz mwan mon swiv tou sa la, depi ler i konmanse ziska i fini. Tou dernyerman mon pa war Msye Volcere, mon pa pe konpran akoz. Me tou kestyon i ganny reponn ki ganny demande par Sef Deta. E sa osi ti arive anba manda former President Mr Faure, ti fer konferans de pres. E mon krwar enn bann keksoz ki Sef Deta in toultan dir, se ki ek tou bann lenstitisyon, ek bann minister, donn lenformasyon medya, donn medya lenformasyon, reponn zot kestyon. Non, non, me vre, Prezidan in dir pour dir donn lenformasyon medya. Me an practice, i enn bann keksoz ki vreman difisil. E ou konn sa byen, i byen difisil konmela pour ganny lenformasyon avek bann lenstitisyon gouvernman. Oke? En legzanp klasik ki mon kapab donnen. Alright? Ler bann demars ti pe fer pour vann lease lo Zil Assomption, mon ti anvoy email partou kote mwan. Kot Minis Plan, kot IDC, tou zafer ti reste trankil, ziska pli tar ti ganny devwale. Ler mon ti met lenformasyon deor konmkwa ki Lil Long in ganny donnen avek en lakonpannyen Arab. Ti reste trankil, apre, en bon pe semenn apre, Vis Prezidan ti devwale dan en cabinet briefing. E sa bann problenm ki nou annan, akoz zot pa travay dan sa lendistri, zot pa konnen. Mon pe koz larealite keksoz. In met dimoun dan bann departman, i annan minis, i annan PS, i annan direkter. So, ou bezwen al deal ek sa bann dimoun ki ou pa ganny lenformasyon. Zot bezwen pran zot responsabilite. E mon panse, the last resort, ou anvoy en email, Prezidan dir, look, apre senk fwa ki mon'n al tap laport, i pa'n donn mwan lenformasyon. E prezan la, kekfwa, i ava pran son aksyon ki devret pran. Ou konpran? Nou pa pou kapab konmsi zis blanmen, blanmen, san gete ki pe arive. Dakor. Msye Laporte, dan sa rapor, enn bann pwen ki fer sorti serten febles ladan, i konsernan vyolans kont bann madanm dan travay, kot nou klase 41yenm selman, en. Dan Lopinyon, nou koz lo diferan size, me selman, mon krwar nou bezwen koz en pe lo bann labi kont bann madanm, lo bann vyol ki arive kont zot, kot mon pa tann bann sif, swa i reste anba karpet. Eski i annan keksoz ki devret ganny fer? Akoz mon dir sa, akoz i annan rapor Nasyon Ini osi ki fer resorti ki Sesel i annan en lakin, i annan en problenm pour protez nou bann madanm, notaman lo kote travay. Wi, sa bann sif la, mon pa kapab tro zistifye akoz wi oubyen non. Me ou santi nou devret protez zot ou pa? Non, me tou imen nou devret pe proteze. Me selman, si ou le al dan sa laliny, nou ava konmanse, akoz premye keksoz nou devret proteze, se konsepsyon. Leta i trankil lo la. Ok? Pe dir konsepsyon, pe dir bann laborsyon, bann lavortman ki zot pe fer. Ok? Lo la, ou pa tann nanryen lo la. I silans. Bann krim ki pe ganny arive, pe ganny komet. Ok? La prezan ou pe al koz lo bann madanm. Ok? Konmsi, akoz ki nou pa tret let imen dan son konplet? Zonm, fanm, sa de gender. Ok? Dakor. Me selman en keksoz mon le fer kler lo sa rapor. Nou pa pou kapab pran sa rapor osi, kot i annan bann keksoz ki kont lamoralite, menm si i ba, ok, pe enport son sif kot i ete, pour satisfer en plas premye, dezyenm, ki nou pou bezwen abandonn moralite zis pour satisfer en piblikasyon mondyal. Sa nou bezwen et sir sa. Mwan, mon dir, si nou bezwen tir serten, e sa i pou tonm, Si ou regard dan sa rapor, i annan kat main pillars ki zot in, apre i annan bann lezot ki dekoul avek. I annan lalwa, sekirite, i annan partisipasyon dan politik dan bann diferan lorganizasyon. Me si i annan, anba sa kote i annan bann keksoz ki pou fer avek moralite, menm si nou score 0, me annou regard Ghana, annou pran legzanp Ghana. Ghana in pas li en lalwa ki pa popiler ek lemonn ditou, lo kote bann zafer LGBT. LGBT. Sa ki pe koz lo la, dan en mo, se labi lo bann madanm dan landrwa travay. Wi. OK? Se sa ki pe koz lo la. Wi. E nou rikord, dapre sa, mon napa lenformasyon pour mwan zize, dapre sa sif la, i paret ki i annan en pti pe bokou. I mank lalwa. OK? I mank lalwa pour protez zot. Ben wi. Prezan, nou bezwen, par egzanp, anmenn lalwa, anmenn lezislasyon pour kapab sort out sa problenm. Me mwan, mon en pe etone ki sa i koumsa, akoz mon pa ganny sa bann lenformasyon. Bann madanm pa vin devan. Se sa, se sa. Nou pa tande. E pour sort out en problenm. I reste anba karpet. Egzakteman. Ou pa kit li anba karpet, ou vini, ou anmenn li dan domenn piblik, zournalis i koz lo la, lo social media nou koz lo la, Msye Laporte i koz lo la, ek son bann dimoun, e nou rod solisyon. E si sa vreman i le ka, i pe arive, mwan mon pa tro convince about sa sif. Mon krwar Sesel i en pei kot nou get lentere madanm dan en fason egzanpler. Ou war pour dir dan sa, be selman si pe annan sa bann labi, nou devret at least. Wi, be i kontroversiel sa. Enn, zot napa persepsyon piblik, la ou dan domenn, selman konbyen lannen ou dir nou dan medya, ou pa'n vin abord, popilasyon pa kapab tous ou ek sa. Kot i sorti sa? Se sa. I dwa pa'n ariv kot ou en spesyalis. Be sa menm sa. E kot i sorti sa lenformasyon? OK, selman sa ki enportan, mon pe dir, se ki laplipar bann keksoz Sesel in score 100%. Mon pa le konmsi dir mon get zis bann negativite. Par egzanp, nou napa lager isi Sesel. Dimoun i kapab partisip dan eleksyon, nou ganny akse ek lazistis. Konmsi laplipar bann keksoz nou score ase o nivo isi Sesel. Enn bann pwen ki ase ba, i konsern ranforsi lalwa isi Sesel, ou plito mizanplas lalwa isi Sesel, kot nou ganny 36 pwen. Sa, mon dakor ek ou, sa i en pe trakasan. Lalwa i annan, me lalwa pa ganny ranforsi. Ou konnen, dan ler mon demann mon lekor serten kestyon, Seselwa i vwayaz bokou, i annan dimoun i al Dubai, par egzanp, souvan. Zot konnen Dubai, si ou kas lalwa lo semen, nenport kwa, i annan konsekans. Strik. Strik. Zot konnen. The fine is very high, oubyen ou al prizon. Zot pa fer. Akoz pandan plizyer lannen, nou annan en latitid lese fer. Tou dimoun i krwar, akoz nou viv dan en sosyete demokrasi, me nou bezwen annan responsabilite ek nou demokrasi. Nou kapab fer sa ki nou anvi, kot nou anvi. I pa koumsa. Dezyenmman, nou bezwen osi revwar. Be nou lotorite, konmsi nou lapolis. Sanmenm sa mon pe dir ou. Nou bezwen revwar nou lafors. Nou bezwen go back, gete kwa ki nou pe fer mal, kwa ki nou'n al mal, e revitaliz nou lafors. OK. E fer sir ki lalwa pe ganny enplimante dan nou pei. Sa i vital, i enportan. Nou en pei, nou annan kantite viziter ki vin vizit nou. Nou konnen nou tou kantite keksoz ki pase, touris ganny atake, etsetera, etsetera. So nou bezwen deal ek sa, nou bezwen deal ek sa ozordi menm. Li in dir keksoz enportan, i hit the nail on the head, konmdir Angle. Lakonsekans. Konsekans ki napa. Ler en lot boug i war en boug pe get away with something, li osi i sey get away isi. E sa ki nou annan Sesel sistematikman. OK, ser telespektater, sa size, mon krwar i enteresan, i annan en ta diferan domenn ki nou kapab aborde, me mon annan zis 25 minit pour koz lo la, e nou bezwen bouz aprezan nou dezyenm size. Dezyenm size, i konsern lefet ki, ben, Prezidan i fer 4 an ki i o pouvwar. I ti pret serman Lendi 26 Oktob 2020 konman senkyenm Prezidan Sesel. Msye Volcere, ki mannyer ou war sa 4 an ki Prezidan in o pouvwar? Mon pou konmans avek son O, OK? E nou'n war pour dir nou napa, konmsi nou annan stabilite. OK? Kot nou annan lape. Alright? Me sa i dan lanatir Seselwa. Me en kantite dimoun kekfwa i kapab dir mwan pour dir, be 4 an pase. Me selman i annan bann keksoz kekfwa ki nou ti'n devret touse, ki nou pa'n touse. E par egzanp, bann keksoz ki ti ganny dir pour dir nou pa bezwen en larme. Larme nou pou pran sa resours, nou pou anvoy zot pour nou konsantre lo en lafors maritim serye pour kapab, parey nou annan problenm drog, drog i kontinyen antre, i kontinyen vini, e nou pa kapab met drog anba kontrol. Apre osi, pli gran problenm ki nou annan la ozordi, se kou lavi. Tou sa bann bidze ki'n vini dan sa 4 an, zot ti ba dan bann zafer lasistans sosyal isi laba. La, in ganny monte la, pour sa lannen ki pe vini. Ler ou pou al gete, se bidze pli gro. Pli enportan. Pli enportan. Dakor. La, en pe larzan pe al ganny zete dan pos Seselwa. E Msye Pool, sa 4 an, ki mannyer ou vwar? I dir stabilite, si ou dakor avek stabilite? Premyerman, mon ti a dir felisitasyon sa administrasyon ki la. Apre 4 an, mon krwar i enportan osi pour nou acknowledge. Me ki'n fer? Dir mwan ki'n fer. Mon dakor avek, wi, mon pou dir li. Mon dakor sa ki Msye Volcere in dir. At least in acknowledge ki i annan stabilite e lape dan nou pei Sesel. Sa i vreman enportan. In koz lo, mon a zis pran en pti bout ki'n dir lo pri lavi. Wi, pri lavi, sa ki administrasyon ki ti la yer, sa ki la ozordi, e sa ki pou vini demen, pri lavi pou toultan en size. Akoz i pou en size, pri lavi annan plizyer fakter, annan bann fakter eksteryer ki nou pa kapab kontrole konman en pei. Dezyenmman, nou enport laplipar keksoz. Selman en keksoz ki nou bezwen admet ozordi ki nou pe koze la, nou roupi, nou annan en roupi ki stab. Ozordi nou roupi i stab. Get nou pei zanmi, ki mannyer lenflasyon i ete, mon pe koz lo Moris. Ozordi la, zot pe al eleksyon byento. OK? Mon krwar i annan kantite keksoz pozitiv ki sa administrasyon in fer. Mwan, si mon fer referans avek La Digue, par egzanp. Pandan de zannen, de zannen, nou ti pe atann en lopital ki nou pa'n zanmen gannyen, minis apre minis in sanze. 2022, nou annan en lopital modern, nou annan por ki'n ganny agrandi. Ozordi nou napa problenm kot en touris oubyen en Seselwa pou ganny en aksidan lo por akoz i pe mars dan kargo. E byento la, nou passenger terminal modern pe ganny konstri. Konman nou pe koze la, nou annan katriyenm kab elektrisite, mon krwar, ki pe ganny mete ant Praslin ek La Digue. Nou annan stasyon elektrik. Nek kantite keksoz pe bouze, nou annan West Coast Project, bann semen ki pe ganny fer. Nou bezwen onnet. Wi, nou napa, i pa parfe, nek kantite keksoz ki sa gouvernman i pou bezwen amelyore. I pou bezwen drese. E an plis, Rasen, permet mwan 1 minit. Pa bliye osi, letan sa administrasyon ti pran pei an 2020, nou ti dan en kriz ekonomik, nou ti annan COVID, et cetera. Ankor dan 10 an, petet nou pran kestyon son management. Ou vwar, nou pou vin ek diferan figures. Me selman, lenportans ki nou'n vwar, se ki letan ladministrasyon in antre, i pa'n pran COVID konman mon fer lapenn e mon dan en trou. Zot in debout for, fer fas ek sa bebet, OK? Si i annan pour sa ki kont, sa ki pour vaksen, sa en lot konversasyon. Me zot in atrap nou airport, zot in ouver, in dir antre. OK? COVID kan ti vini? Mon pa krwar 2020, kwa. 2019. 2019. Danny ki ti o pouvwar. Wi, wi. OK. Wi. Danny ki'n take the bull by the horn. Wi. Kantite kritik sa, nou pa ouver pei, nou pou mor. Me si nou pa ouver pei, si nou pa ti ouver pei, nou ti pou mor lafen. Akoz nou ti napa. I ti napa swa. Nou, wi, be nou ti bezwen ouver pei. Ti en desizyon nob ki ti ganny fer. Wi. E sa ti enportan, vaksen. Ti enportan, nou konnen, premye kou, dimoun ti en pe retisan, me apre, Prezidan li menm, li la pran vaksen, mwan osi mon pran vaksen. En dimoun dan son drwa pour li anti-vaksen, sa i son drwa. Me ti enportan ki nou relans nou lekonomi. E ozordi, mon krwar, nou pe fer ase byen. Sa slogan, Sesel pour tou son zanfan, 4 an apre, ou santi ki tou dimoun i annan en plas, ou i annan, ki mannyer ou vwar? Wi, mon vwar i annan en plas. E menm, in fer sa lo en baz, se parey pe dir, pour tou son zanfan. Me selman, kot son pwen feb i ete, mon krwar ki i konnen kot ti annan move zanfan, i pa'n unplug zot of the system. Sesel pour tou son zanfan, ki mannyer in ganny konpran. Se nou tou nou annan menm loportinite pour nou. Menm drwa petet. Menm drwa, menm loportinite pour nou apply pour en bout later, pour ganny serten travay. E kantite dimoun i krwar ki, konnen, kantite dimoun ki ti pe rod sanzman, kekfwa ti annan pe rod sanzman pour son lentere personnel. Kantite dimoun ti krwar pour dir demen bomaten letan Msye Ramkalawan avek son Cabinet of Ministers i pran State House, alor i pou pous tou dimoun dan ladministrasyon ki pa siport li, tou profesyonnel pou ganny tire. Savedir, si sa ti pou arive, i ti pou go against sa ki sa slogan. E dezyenmman, pei ti pou kolaps, lekel ki ti pou travay? I pou pran en boug la ki'n debout devan ek en plakar ki napa en kalifikasyon oubyen leksperyans pour dir al ansarz finans oubyen al ansarz lopital. I pa marse koumsa. Sa ki Msye Volcere... Me sa in arive dan kantite lenstans, selman ou kapab nonm non dimoun la. Les mwan fini. Sa ki Msye Volcere... Ou pe fer statement ki pa korek. I fer de trwa SONA ki Sef Deta in dir nou bezwen li ek bann dimoun ki trenn lipye. Mon krwar ki prezan in ariv ler ki sa bann keksoz i bezwen ganny arive. Akoz nou pa kapab kontinyen... Sa en leskiz politik akoz keksoz pa pe mars byen. Dakor. Ma demann Msye Laporte, eski dimoun ti'n prepare ek sa kalite sanzman pour travay, pour redwir welfare pour dimoun, konmsi al travay? Dimoun ti'n prepare sa kalite ou ti anvi en sanzman? Ou konnen, sa sanzman ki ti annan dimoun in rode la, se tir en kou sa sistenm ki ti la. Sistenm in overdue, 43 an. Petet i annan zot bann bout ki zot in fer byen, sa nou bezwen met sapo a zot. Me selman menm si zot ti pou fer 100% byen, dimoun in fatige dan sa menm resanz. OK? Prezan zot in rod en lot sanzman atraver swa bann ekspektasyon ki nou war dan bann pei aleksteryer, OK? Me selman i annan bann realite ki nou menm nou bezwen fer fas avek, ki ou pe rod sanzman, mon pares, mon pe ekspekte ki zour sa nouvo ladministrasyon i vini, mon pull up mon socks pour mwan delivre. Be mon ankor pe still reste dan slow mode. Savedir ou pe kontribye pour ou fer sa sanzman fail. Msye Pool? Anfen, i annan kantite keksoz ki ganny fer, i annan kantite keksoz ki reste pour fer. Mon krwar nou tou nou admet pour dir en kantite dimoun, bann sesyon training ki ganny organize pour kantite civil servant, bann PSs, tou bann lezot direkter, et cetera. Me alafen di zour, i parey mon ami in dir, i sa dimoun son fason panse. Eski li vreman i anvi donn en bout an plis dan travay? Eski i vreman anvi delivre sa servis ki Ralph i vin kot li bomaten, i dir, mon le sa papye, eski i anvi delivre? Si i pa anvi delivre, i malere. E nou pou reste, nou pa pou bouz pli devan. So nou bezwen nou tou kolektivman travay ansanm pour progre nou pei. I 4 an, in byen fini son manda la. 4 an i ase pour fer keksoz konmsi? 4 an i ase? Ase i en pti pe relatif. I depan, pour serten keksoz, wi, i ase, me pour serten progranm, i pa ase. Parey nou pe regard lo kote ladministrasyon. Mwan, mon dir servis piblik, e sa ti en pwen kardinal ler Prezidan ti pran lofis. Mon ti anvil sa zour, i ti pe fer sa, mon ti tann sa lo radyo. I ti dir annou run pei parey en biznes. Me si nou public servant pa pe travay konman en biznes, enn, ou vin la, ou sipoze ganny en servis, mon sipoze dan 2 semenn ganny rezilta. In ler pour Sesel Public Service konmans pey konpansasyon piblik. Ou pa kapab fer mwan dan 2 semenn, akoz si mwan mon en dimoun mon fer gato, ou ekspekte pour ganny en gato dan en semenn, mon vin mon donn ou gato. E menm si mon anmenn sa gato on time, si pa dapre sa ki ou'n demande, oubyen dapre ou satisfaksyon, ou ganny drwa fer mwan tourn avek. Me servis piblik, tou le mwan, travayer, delivre pa delivre, i pe ganny peye. Savedir i en espes soutiraz, i bezwen en lot mekanizm pour adres sekter piblik. Dakor. OK, en keksoz ki'n sorti la ki mon kontan, se pour run pei parey en biznes. Mon'n tande avan, sa ki o pouvwar la ti dir sa, e mon ankor pe tande, OK? De moman ou tann sa, sa i paviyon rouz sa, OK? Dan biznes napa nanryen ki ou donn lasarite. Ou pa kapab run en gouvernman, en pei, konmsi i en biznes. Akoz ou bezwen donn lasante pour nanryen, ou bezwen donn lekol pour nanryen, ou bezwen donn welfare, e gouvernman i anmas taks pour li kapab fer lavi son pep meyer. En biznes i pa la li. Son polisi. Me ki son polisi, i bezwen fer run en pei avek taxpayers' money. En biznes pa donn lasarite. I pe koz lo performans, Ralph. Ki performans? Performans, donn performans parey en biznes. Non. Napa en biznes ki donn performans dan failure. Ou en biznesmenn ou, OK? Mon annan kat larou lo mon loto ki demann sanze, mon vin rod kot ou pour donn mwan. Non, pa pou donn mwan. Wi, me donn nou sa servis. Akoz biznes pa donn kado li. Me zisteman. Gouvernman, ou pa kapab run gouvernman parey en biznes, e sa in fail, e fail total. E tou dimoun ki dir i pe vin run Sesel parey en biznes la, i pou kontinyen fail. Ou konpran mwan? E sa se en realite sa. Msye Pool, i reste li en an o pouvwar. Ki mannyer ou pe vwar sa en an o pouvwar ki pe reste li? Well, i annan kantite keksoz ki bezwen amelyore. E mon pa krwar sa pou arive dan en an, akoz i pa pou fasil. Nenport gouvernman, e sa gouvernman ki la, i konnen ki son pep i le. E i konnen kot sa pep i anvi ale. E la i konnen ki sa pep pe rode. So, i pou bezwen aziste akoz i annan en an avan nou antre dan lannen eleksyon. E selman parey en kestyon ganny demande, sa 4 an i ase? Mon pa krwar i ase. Mon krwar, ou konnen, 4 an apre ou'n dir en keksoz taler, dimoun in tir administrasyon ki ti la pandan 43 an anba diferan leadership, prezidan. So, dimoun ti'n fatige, oubyen dimoun ti anvi en sanzman pour plizyer rezon. Alors, mon krwar i annan kantite travay pour fer. Basen, 100 000 dimoun, i en pti vilaz dan okenn gran pei. Nou konnen. 4 an, ti annan kantite keksoz ti'n kapab ganny fer e ganny sanze avek 100 000 dimoun, me i pa'n arive. Ankor en an, la, sa en an eleksyon, ou pa pou kapab vreman konte akoz sa pandan bann mannev politik ki pou vin fer isi laba. OK? Lepep li, i bezwen deside li. OK? Mwan, mon annan lopinyon, Robert i annan son lopinyon, Msye Laporte i annan son lopinyon. Sa pep ki la deor, li ki'n ganny enpakte li pour 4 an. Li bezwen deside si i krwar pour dir, pandan sa dernyen 4 an, keksoz in marse pour li, napa problenm. Ou bezwen rekonpans sa msye. Me sa bann ki zot osi zot krwar pour dir keksoz pa'n marse pour zot, zot bezwen fer zot desizyon. E sa, koumsa i bezwen ale, e nou espere nou a war. Wi, be depi later i later, en, napa en group, napa 100 poursan en pep ki pou satisfe. Toultan pou annan enn ki pou satisfe, en bout ki, eski later pou fini pou koumsa sa? Fodre nou pa tro kas latet ek sa. Savedir sa ekspektasyon, nou a konnen le 26, le 27 Septanm lannen prosenn. OK, ser telespektater, pa reste nou tro bokou letan, i annan trwazyenm e dernyen size ki nou pou koz lo la, e sa size konsernan bann dimoun ki pe vann bann prodwi, ki swa lo bor semen oubyen lo lans. Msye Robert, ou sorti La Digue, par egzanp, en, ki mannyer ou panse La Digue, zot in nobou met en kontrol, zot in nobou, i annan serten kiosk laba ki'n ganny met an plas, ki mannyer? Wi, i annan kantite kiosk partou lo lans La Digue, ki ti annan, ki ti la depi avan menm, bokou lannen avan. E bann ki nouvo ki'n vini. Mon krwar nou bezwen, anfen, dimoun, lopinyon dimoun se ki leve debrouye. Dimoun i bezwen travay, dimoun i bezwen ganny en bouse manze parey nou dir. Mon lopinyon, mon napa nanryen kont sa mwan. Me selman nou bezwen fer keksoz dan son legal framework. Nou annan bann lotorite dan nou pei ki deal ek tou sa bann zafer. Dimoun fodre pa i krwar i kapab leve demen bomaten, deside, par egzanp, pran en kamyon dibwa, al fer en lakaz dan milye laplenn Union Estate, oubyen lo laplenn foutbol La Digue, e i dir, non, non, be, mwan osi mon form parti sa pei, mon fer lakaz. I pa marse koumsa. Nou annan bann biznes ki license, nou annan bann restoran, nou annan bann guest house, bann lotel, etsetera. Zot prepar manze pour kliyan, zot annan bann regilasyon, zot ganny vizit lasante, tourism, lanvironnman, en fwa, de fwa par an. Zot bann travayer i bezwen fer medical test. Tou bann regilasyon ki vin avek, nou tou nou konn sa. So nou pa kapab annan de mezir, enn pour bann dimoun ki pe operate lo lans, oubyen ek lot ki sa. Non. So, lotorite i bezwen rod en formil pour finalman, mon krwar i annan serten travay ki'n deza ganny fer. Me selman finalman, ankadre sa bann dimoun, dir zot, be la, kot ou ete, pa devret la, rod en fason fer, e net fer keksoz byen. Dakor. Msye Laporte, ki mannyer ou war sa bann dimoun ki pe, ou? Wi, sa msye in fer resorti ki mon toutafe dakor avek son bann prensip. Me tousala, kot sa dezord i sorti? Seselwa i dir ek ou, i annan liberte, son demokrasi i donn li sa liberte. Nou bezwen realize, pep Seselwa, liberte i parey en lastik li, ek demokrasi. Si ou tro dot li, ni lastik ou pou napa. Kan liberte ek demokrasi i ariv en zistans li. I pa en zafer endless li. Se pourkwa ou annan lanarsi isi laba. Fodre nou met dan, Seselwa in antre dan son latet ki mon pou fer nenport kwa. I anba demokrasi, freedom of speech, freedom of expression. Gouvernman i devret solve sa problenm li. OK, ou pa zis vini, kas kiosk, met ater. Ou dir, pou dir gete, from now on, nou pa le okenn striktir ganny mete ankor okenn par san pas par proper channel. Prezan nou deza annan serten landrwa ki'n byen etabli, ki'n la 5 an, 10 an. Lo sa bann zafer shed ilegal, i annan en kantite, menm i annan lotel kot in fer bann striktir ilegal lo lans. Me ou bezwen vini, pa zis tir sa boug akoz li i pa powerful, i pa byen koneksyon, i napa larzan. Bezwen tret zot byen egal. Eski lotorite, par egzanp, i devret, konmsi dir, be vwala, lo lans Anse Royale, mon allow de landrwa pour fer sa. Lo lans tel landrwa, allow de, akoz i en servis sa. Touris ki la, nou pe plennyen, nou dir, be touris pa depanse, be ler touris i lo lans, petet i anvi en limonad, i anvi en koko, i anvi en keksoz. Eski i bezwen ganny pli byen striktire, ou sinon, nou pei dir non, non lo lans, nanryen, les sa labote lans. Definitivman. Ki devret fer? I en desizyon ki, premyerman, lotorite konsernen, oubyen kolektivman, pei bezwen pran. Eski nou kontinyen anvi sa kalite servis lo bann lans, pour en dimoun ganny son livelihood? Pa zis pour en dimoun ganny son livelihood, parey ou'n dir, en kantite touris i apresye sa ki i pe gannyen. I apresye sa pti pwason griye ki i pe gannyen, i apresye sa koko tann, etsetera. Mon ti a kontan fer sorti en keksoz lo sa size. I annan sa bann zafer kiosk la, i pa fek arive yer sa. Fodre pa nou krwar pour dir i fek arive yer. En bann lannen pase sa, depi avan menm. Si nou dir la la, nou ankouraz sa kalite aktivite, prezan nou bezwen donn li, ou regulate li. Regulate li, donn en legal framework, travay ansanm avek planning, ek tou dimoun, annou annan en keksoz black and white, moving forward. Me i deza annan sa bann keksoz black and white. I deza annan keksoz, annou pran legzanp sa, msye Anse Royale. Anse Royale, sa msye in demann pour extend, in dir non, sa landrwa i sipoze annan devlopman, OK, annan devlopman, in donn li pour fer en store pour son kayak. Pour son kayak. Me selman kot la mon dir petet lotorite ti devret antre. Si sa later ti pour msye Laporte, an konparezon, ki pou fer devlopman, ou kapab antre an kontak ek msye Laporte, msye Laporte, akoz dan 10 an ki mon pran en finansman pour mwan pour fer sa. Antretan nou les msye Volcere carry on avek son pti aktivite, nou antre dan en dyalog. Ou konpran mwan? Sa lo sa size i manke sa enteraksyon ki olye zis les planning vini bulldoze. I annan en ta added value ki sa bann dimoun i anmennen, me selman kekfwa zot landrwa pa lo standar. Lotorite i vini, dir li, be gete, raise the standard, e menm facilitate li en loan pour raise son standard, apre li i kapab peye, akoz zot fer bon larzan, bann marmay ladan. OK? Mwan mon'n ale, mon'n al gete, e mon'n obzerve, mon'n war, they make good money, e si zot kapab ganny en landlord pour zot anbeli zot landrwa, fer li ariv en standar normal, e zot kapab repeye dousman, dousman. Me selman osi, sa ki mon konnen, i annan laport ouver pour bann dimoun ale. I annan landrwa zot kapab ale, i annan minister zot kapab ale, e from there zot pou ganny dirize ki bann prosedir zot bezwen fer. Kekfwa i annan dimoun ki i pa anvi ale, i pa anvi al sa, ou konpran, i pa anvi al pas. Wi, me sa prosedir, sa process i tro long. Mon konnen La Digue, i ti annan sa bann kiosk ki ti ganny fer, e ou ti bezwen anrezistre, annan en proper license pour konnen lekel ou, ki mannyer keksoz i ete. Avan mon fini, eski lotorite, nou'n war dan Mo Ibrahim Index la ki annan sa problenm lo kote mizanplas sa bann lalwa. Eski gouvernman i tro, i les ale? Akoz, par egzanp, zot in tir dimoun dan Victoria, e mon revwar retournen dousman, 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 dousman. Eski i bezwen en konkret laplikasyon, dir non, pa vini, e donk lapolis i ranforsi sa lalwa? Me sanmenm sa ki mon fek met lanfaz lo size sa msye laba Anse Royale, e menm kot sa msye, mwan mon'n ale Takamaka, mon'n ganny en bon servis. Ou war? Petet se la ki lotorite i bezwen enterakte. Sa msye petet i napa kontak avek Cheval Blanc, avek management Cheval Blanc, dir, regard sa. Nou annan enn nou bann frer la. Sey enkorpor li. Pa bezwen ki vin kot lot, donn li en pti kiosk a la kreol, me enkorpor li olye ki ou detri li. Al tap laport devan lotel. Non, ou annan sa lafors pour ou vin kas mon zafer, ou'n dir ilegal. I byen dapre planning sa, i en konstriksyon ilegal. Me selman sa boug li pe al swanny son fanmir li. I devret annan en lantant. Kot si planning in nabou ariv sa zistans, be ou osi lo petet planning, kontakte tourism, ganny en kontak avek sa bann, sa. Me non, be planning, ler i ti laba pe kas langar sa boug, i ti devret ale al kas lotel. Akoz lotel in ganny fer an within 25 meter limit of high water mark. Be zot in deza kase enn de fwa miray. Non, non, i refer. Non, zot in deza kase miray. I refer, mon pe dir ou, mwan mon'n al laba, mon ti tou porte, mon kapab montre ou la lo sa, i refer. Toulede lensidan ki'n arive, toulede dimoun, zot in dakor pour dir zot ti pe operate kekfwa pa dan legalman, whatever. Wi. E mon krwar sa boug Anse Royale, sa msye Anse Royale, i pe fer son prosedir pour li remet li an ord, reankadre li. Mon krwar sa pe go on. Ser telespektater, donk nou'n ariv a lafen, e parey mon dir, sa ki'n ganny eksprime, bann pwennvi nou bann partisipan, e pa forseman pwennvi SBC. Avan terminen, mon remersye Msye James Laporte, mersi pour vini. Mersi pour lenvitasyon. Mersi Msye Ralph Volcere pour vini. Thank you. E mersi Msye Robert Pool pour vini. Mon profit sa lokazyon, parey labitid, pour envit tou bann dimoun ki ti a voudre vin partisipe. I tre senp, nou kontak i aktyelman pe afise lo lekran. Zis anvoy nou en koud telefonn oubyen en mail, nou ti a kontan resevwar zot isi. Ser telespektater, kanta mwan, mon donn zot randevou dan ankor 2 semenn. Bonswar.